Osaki o bisa kata nike kocega tak bisa ke dalam rimbo sakinya badan bisa diube kalau lah cega alun bisa dok kerajo mai cuy kola nasib kaya ji babelok jalan kamu aro cuy kola nasib badan makuling kadang nape kadang rugi indak takui awak dek nane ndak dol takui awak dek sangan dek ulah kabalai badan yuho indak takui awak dek paning ndak lo takui awak dek hujan karano bangse sayung kok nyampang isuk karimbo mama hari pagi kok nyampang besok kita kayo sama wani lama badan diri lagi de ulah sape sama sape mangawadun karimboyo di ulah wanse badan ko wanse nan de ulah balun kayo yo otak namu awak karimbo sadang pagi hari olamu badan kayo kamaminya soma oi oh lama galaknya orang nimbung oh tabiabi orang kawalai oh lama galaknya orang kayo tabi tangi nama rasa enak damenei katiko hujan kayo kata rata katiko panen namase pandai kapadang katiko hujan kayo galak katiko nampane o namase o bisa batenggang kalau di badan kacoiko kolamo kito kawarat o kawarat sadang kamu aro kolamo hidup mulai o gantung diri kasudahnya masenai oh kini na ayah jing belok jalan kamu oh saja tinggal dan di dangkaladi nawasek lah kurang makironya dan menei kalau nama se bisa kata rata nak bisa membuat
tanah mudo nambase lai bisa manganontra mambuek rumah pun bisa sangene juno kini ko awak kaya jika bulan sadang pukul badan kini karajo kuli malape makan coba lanjut lah bagi karano nyawa pai kabulan sadang tinggi hari sekedan malape do makan alun tatolong odun sana odi nagari Oko pandai sana kalolong anak kanan tanike pingin usana kamanolong tolonglah kami sedang bangse manak damening oh bapak kita kaya jika sila kami nak kawalai bapak kita jale Jokowi kasihlah kami orang marasai lepai lainamu kami kapi-api di ulama pak oh kawalai lai pingin pak karena sunti tapi di badan jatuh marasai nak takut kami pak kaya ji di anak butuh anak kawulan ndak takut pak kami kini kau mati takut anak oh alun makan mapai cuy ko nasi mapak badan kami bangse manai Pak Jokowi nak lolonglah kami di Muaro Pak Jokowi kami minta tolong membangse sadang tanianya pingin bana kami nak kabulan sadang tinggi hari kami kadang Pak Jokowi nak makan balun bani ai Pak oh mati anak onak kete butuh makan kok kami nantu lai kini bahkan nak kaya jing tapi terata kamu aro nantu pingin mati anak nanti ngapa oh maratu launtung kok zaman kini pak nak bisa do kalolong sadang kamu arong kurang kini pak sari kamanolong kalau kamanolong bau sao oh kece nyopai oh kami berdoa kaya jing tarui pulau ke padang panjang oh kami berdoa kau untuk Pak Jokowi baumu panjang lah Pak baumu panjang oh Pak doa kami Pak baumu panjang walaupun kami kata nike sedang kasawah walaupun kami orang wanse walaupun kami orang susah dan Pak Jokowi oh bapak kami lah bagi nama orang ke Padang
babelok jalan kamu waro nama orang nang berang Pak Jokowi mungkin nak agamu oh bayinya lah bagi ini. Kami lagi pingin mapak kawalan ke pasar sedang pukul 2 tapi kami takut kena piapi. Lagi pingin Pak meminjam onde bang pika tapi kami takut Pak kena suntik. Bukan takut Pak ke piapi, takut kami ke pasar teratak mudoyung. Bukan takut kami Pak kena suntik. Kok di rumah pendek, anak di rumah, orang rumah, katanya dan umur bukan apa, ulo kababajuan, ini Allah nak kabale warung. Ndak lo apa do umur kemenantuan Allah juga nak tahu, oh Tuhan bahkan ndak mati, oh baru diagi, oh ketua abi. Oh mati mapak kapas sayu nak do mati do piapi kok mati mapak sampai aja yu bukan penghati dek penyakit. Kalau lah sampai Pak bakareta bulan kandak ke piapi kalau lah sampai tendonyo aja mati bukan karena suntik mapak Jokowi. Oh kami mulai badong ayu di oh kami di Padang sedang kok kini kawal Pak pagi-pagi. Oh mohon kami bali waju. Oh kami di Padang Pak Jokowi sedang merasai lai berdoa kami tolong di bang. Kan yang mana total itu ya. Oh tolong dibantu Pak Jokowi Bu Desi. Lah alah mulah bana mu sedek adek lalak. Konyo bantu awak Pak Jokowi baralang tabang tinggi menimbo sadang bersama banyak opadi dan sabi sanjolayo konyo bantu awak de Pak Jokowi mula kini gasto indak kailang lai babao kanan sama tapi diam di dalam banyak. Awak simpan dalam hati baik itu mana kolanya kini kalau iyo lai dibantu de Pak Jokowi walaupun tidak ka dibantu dan doa kami lai panjang umur Pak Jokowi. Kok jadi balari-lari kamu waro. Kok nyampang sakit Pak Jokowi kami baniai untuk pemanyengo. Hawa samo-samo mai. Oh tadi kita pai mandi basobo batu dina licin. Kole panjang juga umur Pak Jokowi supaya nak basobo nak kajo kami.
Kok lai suko Pak Jokowi menanga kapasa sadang kawalai. Kok lai suko Pak Jokowi kemenanga panggil kami. Oh kepadang kini. Oh kawan-kawan nanti rantau baik di kampung baik di mana. Oko kami sedang membuat channel YouTube. Kami mohon ke kanak sana agi subscribe, like subscribe. Oh kawan nih, nama channelnya Rabak Saluang Channel. Oh kok taraga sana kawalai. Oh catat nomor HP. Kok taraga sana memanggil nomor HP dihubungi. Nomor HP kau maka hubungi 0852. Oh ampe lah samil. Oi, berapa? Oh 0852. Onde masuk jo 63 pe 931 jo 56 tu nih. Ulang balik madun sana 0852 63 sampai 93156. Oh catat lagi. Kok di sana ada nomor alik. Kok ada di sana kami nantu. Panggil kami untuk penghibur. Osa malam tu oh senang.